TV di rumah pakai segala mati lagi kan, kita mau nonton bola ribet ini. Ke warung mak gue belah nonton bolanya nih. Wah, mumpung bapak gue lagi jaga, dia lagi nonton bola juga nih. Kong, bola udah mulai, Kong. Makan nonton bola. Nonton bola sekalian makan ini. Oh iya, boleh boleh. Manchester ya mainnya? Ah, PL lu mah, nonton bola dunia, nonton Manchester emang bulan inian, bulan Agustus. Useh, bola Agustus. Emang bukan Manchester yang main? Bukan, ini mah Ghana. Oh, Piala Dunia ini. Ghana sama ituan, Sama apaan tuh? Sama Inggris. Ya kan kita gak tahu. Kan kita cuman tadi tongkrongan-tongkrongan doang ini. Jadi baik lagi, no. Numpang makan ya, Kong. Tara masih iklan, nendok nasi lu. Kong, makasih nih, Kong. Kali ini. Jengkol. Iya, tiga Tiga Garuda. Garuda. Ah, benar. Apa lagi? Nih. Nih, Tahu tempe. Apa ya, tempe tuh? Sip. Oh. Buset, mantap banget lah. Nah, Kerupuk, kerupuk, kerupuk. Kerupukin lah. Gorengan mantap nih kayak ini. Buset, tinggal milih. Waduh. Enak banget pagi-pagi tuh. Nonton bola ya kan, makan nasi uduk.